Msye, Madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 11 Avril. Annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, gouvernman ek delegasyon IMF isi Sesel i agree ki lekonomi Sesel i kontinyen fer progre. Prezidan Wavel Ramkalawan i met premye pyer pour batiman Youth Hope Centre ki pe al konstri byento. Se Elijah Gedeon, etidyan Sant Profesyonnel SIT, ki pran lakoup Prezidan pour lannen 2024. Pour selebre 170yenm laniverser Kenwyn House e Lazournen Leritaz Mondyal, Grand Case ek Kenwyn House in organiz en legzibisyon lar. IMF in agree ki lekonomi pei i lo bon semen pandan son katriyenm revi ki in fek fini fer. Sa i malgre i kontinyen annan plizyer lensertitid lo nivo mondyal. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki osi annan portfolyo Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Gouverner Labank Santral Caroline Abel, e Sef Misyon IMF isi Sesel, Todd Schneider, in donn en konferans lapres bomaten. Avek katriyenm revi IMF lo lekonomi Sesel ki'n fer depi le 31 Mars, toulede kote, Sesel e IMF, in agree ki lekonomi pei pe kontinyen fer byen. Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif, ki osi annan portfolyo Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, in dir ki IMF in soulinyen e gouvernman in agree ki bann devlopman aletranze i kontinyen kree lensertitid. Si nou regard lekonomi, tourizm in reste preski stab. Ler mon dir stab, mon pe dir sif ki'n vin sa lannen, konpare ek lannen pase, i preski parey. Me selman, larzan ki touris i depanse, nou pe vwar en diminisyon sa larzan ki touris i depanse, malgre ki menm kantite dimoun ki pe vini. E sa i an grann parti, nou panse, pour fer avek zot mwayen ki zot annan, sirtou trwa kar bann touris ki vin Sesel i sorti Lerop, e zot mwayen zot menm i redwir en pe akoz zot annan bokou depans kot zot, i annan lenflasyon kot zot, i annan lager ki zot bezwen finanse dan Lerop. E tousala i met en presyon lo zot. E finalman i vin en presyon lo nou. Me malgre sa, nou lekonomi in agrandi par 2.9% an 2024. Nou bezwen dir pour dir i annan en kantite lensertitid. Si bann fakter i reste parey i ete ozordi, lakantite touris i grandi par sa fakter ki nou vwar ozordi, lenflasyon i reste sa nivo ki ete, kantite deviz ki pe antre i reste ase stab, nou krwar 2025 nou pou agrandi par 3.2%. E lo kote sa ki nou apel balans primer, lannen pase nou ti reisi fer en balans fiskal ki ti pozitiv, e ti 3.2% an 2024, ki ase o. E pour lannen 2025 selman, nou ekspekte li en pe pli ba, 1.2% GDP. I pou still en balans pozitiv. E i enportan ki ou ganny en balans pozitiv, akoz i montre pour dir ou reveni, ler ou tir ou depans, swa ou balanse oubyen reste ou en pti keksoz. E i montre pour dir nou pe servi larzan byen, nou pa pe depans larzan ki nou napa. Bokou bann mezir ki Sesel i ganny zize lo la, i annan pour fer avek lendistri tourizm, ki pli gran pilye lekonomi. I annan koze lo diversifikasyon lekonomi e avek sitiyasyon otour tarif ki Lanmerik pe met lo plizyer pei dan lemonn ki kapab afekte nou lekonomi osi, eski gouvernman pe get lezot posibilite komers tel ki zwenn group BRICS? Ki nou pou dan BRICS ou non, i pa pou fer en gran diferans avek pri dolar oubyen pri ero. Nou tradisyonnelman, nou lekonomi in baze lo reset ki an ero e bokou depans ki an dolar. E in koumsa pour en bon pe letan. Mon krwar nou lanfaz pou reste lo rod fason pour ganny plis ero ou dolar. Me selman nou osi okouran ki nou vwar pour dir vreman lo en pti zil ki antoure ek lanmer, avek 1000 notik avek landrwa pli pres, i difisil pour annan lezot fason, mwayen pour sirviv, apard tourizm e apard lapes. Byensir nou'n sey lezot fason pour trouv lezot mwayen reset, par egzanp servis finansyel, biznes enternasyonal, etsetera. E nou ase pozitiv lo devlopman ki nou'n vwar ziska konmela. Me tousala i vin avek risk. Parfwa ou kapab ganny dimoun ki abiz lo sistenm, e ou ptipti, e zot anrezistre kot ou, zot fer keksoz ki pa neseserman korek an deor ou pei. E se ou non ki ganny sali, malgre se ki ou pa'n zanmen fer nanryen ki mal, apard anrezistre en dimoun an bonn fwa. Nou annan lezot keksoz ki nou fer an deor Sesel, par egzanp, nou annan en laflot petrolye ki fer letour lemonn. E nou pe ganny serten mwayen reset, me tou sa bann kalite biznes i vin ek zot risk zot osi. Parski ou bezwen envestir, ou bezwen ranbours ou loan ler ou envestir. E sa biznes freight, kot ou pran delwil, ou anmenn lot landrwa, i pa neseserman i pou reste bon pandan 5 an, pandan 10 an, pandan son zour i tonbe, pandan son zour i monte. Me petet ki nou kapab fer, se dan nou prodwi tourizm li menm, annan otan varyete ladan. Annan bokou valer azoute. Annou maksimiz keksoz ki nou kapab prodwi lokalman. E si nou kapab prodwi lokalman a en pri ki abordab par rapor avek pri ki dimoun i kapab gannyen si i enporte. Me si ou kalite i tre o isi, sa osi nou devret ankouraze, parski sak fwa ou fer keksoz lokal, ou pe kree lanplwa, ou pe kree valer azoute, ou pe fer en pe taks osi pour gouvernman. Nou tou nou benefisye dan sa fason. I reste ankor de bann tel revi dan sa progranm 3 an avek IMF. Depi ozordi, lavant tiket pour 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer in konmans vann kot Bibliotek Nasyonal. E pou osi annan serten sanzman dan ki mannyer dimoun i ganny akse avek konpleks sportif Roche Caiman. Sa bann lanons in ganny fer pandan en rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer ozordi bomaten avek bann partener enplike dan deroulman sa tournwa. Sa rankont ki fer tou le Vandredi State House i lokazyon pour li ganny en mizazour lo sitiasyon lo teren, bann progre, ensi byen ki defi. Se lakonpannyen RLB Huluman ki pe ansarz proze konstriksyon Paradise Arena e zot in dir ki 87 poursan travay in konplete. E apartir ozordi, bann ki pa ofe avek teknolozi i kapab aste zot tiket kot Bibliotek Nasyonal. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nouvel sports apre bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in met premye pyer pour nouvo sant pour lazenes apele Youth Hope Centre dan en pti seremoni ki'n fer yer apremidi. Sa ti deroul dan prezans plizyer manm son Konsey Minis. Sa sant kontrole e sekirize, ekipe avek bann fasilite modern, pou annan pour bi siport e transform lavi bann zenn ki annan serten konportman antisosyal atraver en progranm edikasyonnel. Youth Hope Centre i en proze entegre ki pe ganny zere par Departman Zafer Sosyal ansanm avek Minister Ledikasyon. Sa batiman pou ganny konstri Bon Espoir, Montagne Posée, kot ansyen sit Cable and Wireless ti ete. Sa sant i pou landrwa kot serten zanfan pou reste. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa batiman i en lenvestisman ki gouvernman pe fer dan bann zenn avek bi donn zot lespwar. Nou pe mazin fer sa sant, e letan nou pe kalkile ki pou dir pour en sant ki pou kapab pran anviron 50 zanfan atraver bann progranm rezidansyel. Me malerezman, ou konnen, bann statistik i montre ki pou dir la, letan nou pe koze, i annan anviron 100 zenn ki devret kapab rantre dan en sant parey. Konmsi i devret efrey nou sa, konman en sosyete. Nou pe met premye pyer, e deswit apre ki nou'n met premye pyer, nou pe al konmans konstri. E pour le moman, i en proze ki pou kout 65 milyon roupi. Nou pe envestir dan nou zenerasyon ki petet nou kapab fer zot vin sa lespwar pour nou pei. E dan bidze aktyel, i annan 30 milyon ki'n fini ganny mete. Tou ti konmanse dan ansyen training school lapolis lo Praslin. Sa landrwa ti en sant pour bann zanfan ki ti a risk e i ti apel YRTC. Malerezman, sa landrwa ti fermen an 2006 pour plizyer rezon, tel ki difikilte pour bann paran lo Mahé al vizit zot zanfan e mankman profesyonnel pour travay avek zot. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i fer sorti ki in pran 19 an pour fer demars en landrwa apropriye e permanan pour sa fasilite. Ozordi, an 2025, nou annan rezon selebre demars e lenportans en tel proze, e pour nou kont nou benediksyon ki apre en long parkour, sa rev pe finalman vin en realite. I enportan pour nou note ki sa proze pe ganny finansye antyerman par gouvernman Sesel. Osi prezan kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Dokter Valentin i dir ki tou i konmans dan lakour e ki sa sant pa devret sa opsyon pour en zenn aprann bann valer debaz ki devret pe ganny aplike dan lakour. Sa Hope Center i devret en landrwa reabilitasyon pour bann zanfan ki annan en serten problenm e ki ler zot problenm in amelyore ouswa rezourd konpletman, zot ava retourn dan lekol pour kontinyen zot letid normal. Menm si mon krwar ki en zanfan i devret ganny tou swen, tou latansyon pour grandi dan en konteks apropriye, kot i ganny byen ankadre e kot i ganny sans pour li epanouir, sa sant lespwar, sa sant lespwar, i devret dernyen opsyon pour bann zanfan. Fodre pa en zanfan i vin la pour li aprann viv byen. Fodre pa i swazir la pour li vini, pour li aprann konport li. Fodre pa la ki i vini pour li konpran viv parmi lezot. Dan son lakour, i devret sa premye Hope Center. Parey lezot proze gouvernman, se Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, ki'n fer plan pour sa fasilite e ki pe diriz sa proze. Sef Egzekitif SIA, Jitesh Shah, i dir ki sa fasilite pou annan de progranm prensipal, enn pour serten zanfan reste dan sa landrwa e lot pour en fasilite lekol pour sa bann zanfan ki la e serten lezot. I annan senk batiman total, selman kat kalite batiman. I annan en batiman ki educational block ki tou bann laklas i fer ladan. E la ou pou ganny bann etidyan ki pe vin zis pour lazournen e osi bann etidyan ki pou reste la lo sit, toulede pour fer bann laklas ladan. I annan en dining block, byensir, pour sa kantite etidyan ou bezwen en landrwa pour zot kapab manze. I annan en blok administratif pour run sa progranm ki pe vini isi. Epi pou annan de blok rezidansyel pour bann manrmay ki pou reste lo sit li menm. Efektivman, i annan enn pour fiy, enn pour garson. E sa i fer apepre 48 manrmay i kapab dormi lo sit. Travay pour konmans batir sa sant pou konmanse tre byento, la ki semen ki ariv lo sa site in konplete en semenn pase. Bann parti dan lopozisyon e bann kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel in dir ki zot kont en lanons par Prezidan Ramkalawan. Sa i konsern desizyon Konsey Minis pour entrodwir en prozedlwa dan Lasanble Nasyonal pour amann lalwa eleksyon pour permet annan bann stasyon vote an deor Sesel. Zot in eksprim zot lopozisyon dan en kominike lapres sinyen lo zot par par kandida endepandan Ralph Volcere. Sa kominike i dir ki sa lanons, zis 5 mwan avan eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal, i fer annan kestyon lo motiv e lentansyon Prezidan ek Konsey Minis, partikilyerman vi ki Prezidan Ramkalawan li menm pou debout dan eleksyon prezidansyel. I azoute ki anba Konstitisyon, se Komisyon Eleksyon ki annan sa pouvwar pour revwar lalwa e pour fer rekomandasyon avek gouvernman. E ki si gouvernman i kontinyen avek sa lamannman, zot pou opoz sa avek tou mwayen demokratik ki a zot dispozisyon. Pli boner apremidi kot ICCS, se Elijah Gedeon ki'n pran lakoup Prezidan apre ki'n konplet son letid SIT pandan sa dernyen 3 an. Elijah ti pe swiv kour diplonm dan konstriksyon e in dekrir son parkour konman en leksperyans ki pou defini son lavenir. Ranpli avek lemosyon, i dir ki tre fyer pour resevwar sa lakoup e i annan plan pour kontinyen son letid pour li kapab vin en arsitek. Premyerman, mon kontan, mon vreman kontan, mon pa pe sakouye, I'm still shaking. I'm really happy because I've been working hard since the first year. I've been participating in, well, first year I've been participating in karate. I thank the folks at the Kyokushin Dojo for teaching me discipline ever since I was still a kid. And second year, I focused more on school events. And third year, just did my exams well. Yeah, so I'm really glad I got this opportunity. It shows, well, how hard I work. Sesel in fer lapel pour plis sipor enternasyonal pour ranforsi kapasite lo kote domestik ki ava permet pei priyoritiz rediksyon risk dezas dan bidze nasyonal. Sa ti pandan en forum o nivo lo finansman akselere pour rediksyon risk dezas pour bann pti leta zil ki pe devlope ki'n fer tar mwan pase Oslo, Lanorvez. Dirize par Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, delegasyon Sesel ti met lanfaz lo bezwen kritik pour bann lapros fleksib e spesifik pour mobiliz resours pour rediksyon risk dezas. Delegasyon in osi annan langazman bilateral avek Biro Nasyon Ini pour rediksyon risk dezas e Labank Mondyal, kot in annan langazman pour etabli en National Disaster Loss Data Tracking System, sipor pour devlop en stratezi mobilizasyon resours pour enplimant stratezi rediksyon risk dezas 2021-2030 e fourni sipor teknik ek finansyel pour sant loperasyon dirzans nasyonal. I fer 170 an depi ki Kenwyn House i an egzistans, en moniman nasyonal byen apresye. Pour selebre sa lokazyon, Grand Case, an kolaborasyon avek Kenwyn House, in organiz en levennman avek bi pour promouvwar lapresyasyon kiltirel e prezerv bann sit istorik atraver en lekspozisyon. Sa levennman i osi pour selebre Lazournen Leritaz Mondyal ki tonm le 18 Avril. Konstri an 1855 e koni inisyalman konman Henley Villa, Kenwyn House i en lakaz ki'n evolye akote listwar Sesel li menm e form par nou kiltir. E sa lannen, i fer 170 an depi Kenwyn House i an egzistans. Pour selebre sa lokazyon, sa lakaz i ranpli avek lenformasyon lo son listwar. Se Grand Case, an kolaborasyon avek Kenwyn House, ki ti organiz sa ekspozisyon avek bi pour dimoun pli byen apresye listwar sa lakaz. A lot of work ki'n al dan sa lekspozisyon, anfet. Nou'n menm fer en pe research, en pe background, en pe digging lo son listwar sa lakaz, lo son bann rezidan. Zot ava trouve nou annan de trwa board ki nou'n fer spesifikman lo sa. Nou'n ganny kolaborasyon avek bokou dimoun, avek en istoryen, anfet, osi byen ki dimoun ki'n zis enterese pour loan nou zot bann artifacts ki zot annan kot zot, ki en parti nou listwar, bann keksoz ki ou pa pou war souvan konmela dan en lakaz Seselwa. Dan sa lakaz i osi annan en legzibisyon avek bann tablo lar ki enterpret Kenwyn House. Sa i form parti en konpetisyon ki Grand Case i fer toulezan avek bann artis renonmen osi byen ki bann amater. Madanm Amesbury i dir sa i form par zot langazman pour en bon pe letan anver prezervasyon leritaz e promosyon lar e kiltir. I annan en kantite dimoun ki annan en kantite talan, me selman zot ankor en pe tro shy pour zot montre. So nou ti konmans sa konpetisyon en pti pe pour tir zot dan sa shell, pour donn zot en sans pour zot exhibit zot travay, pour zot kapab montre what they're made of, ki zot annan, pour zot kontribye to the art scene in Seychelles. E nou'n vwar ki sa en keksoz ki zot in vreman apresye over the years. I would say it's a collage, but not so much. It's just canvas on canvas with paints on it. I use monochrome colors to basically for the whole painting. I wanted to express our unique local artificial features of Seychelles to show how the building gives our very own local identity. Pour kontinyen promouvwar nou kiltir, pandan levennman, Grand Case in osi donn en donasyon 15 000 roupi pour Lekol Tradisyon. Sa i en lasosyasyon ladans e lar ki konpri lar lartizanal e lanmizik Kreol. Nou bi se pour pran bann manrmay at a very early age, en zenn laz depi 7 an ziska up to 22 an, 24 an, kot nou groom zot, nou fer zot aprann tou sa bann skills ki, at the end of the day, benefisye nou lasosyete, nou pei nationally, akoz i pe, parey nou dir, i pe sort of prezervasyon nou leritaz. This is one reason akoz nou fer li. E nou bi really, nou pa vreman pran par dan bokou konpetisyon, me selman as and when ki nou santi nou bann manrmay i kapab donnen, nou ale, nou pran par. Me nou bi really se, once nou bann manrmay perfeksyonn, donn zot the opportunity pour zot al deor, dan lezot pei alantour, ouswa en pe pli lwen, si posib, kot zot ale, zot al partaz zot leritaz, parey nou dir, fer bann vizit lesanz. This is nou purpose. E lefe ki Lekol Tradisyon i en lasosyasyon ki non-governmental, at the end of the day, bann cheque parey Grand Case in azir zenere enough pour donn nou, i ed nou pour nou kapab, ler nou pe vwayaze, pour nou kapab rabè nou bann cost. Akoz parey ou konnen, pa tou pei ki kapab host nou. Nou lo nou kote nou bezwen fer serten depans e dan bann sitiasyon koumsa sa i ed nou. Bann zenn in kapab demontre dan sa levennman ki zot in aprann. Sa lasosyasyon in konmans 2 an pase. Madanm Albest i eksplik plis akoz zot in fer sa lasosyasyon. It's not just about relev nou leritaz, prezerv li. I donn sans sa bann zenn the opportunity pour zot sorti dan sa delenkans, because that's how it really started. Tir manrmay dan semen, anmenn zot, donn zot en sans al dan holiday clubs, e from holiday clubs ki nou konmanse. E la li menm as en lasosyasyon, i ankor pe fer sa travay kot i tir manrmay dan delenkans, dan semen, manrmay dan sa bann sitiasyon endisiplinen ki bokou manrmay i annan, sa bann vilen antisocial mantalite, latitid, i ed zot pour zot kapab, i transform zot, sanz zot pour zot kapab, at the end of the day, pa zis vin en skillful person, en bon danser or whatever, me en dimoun with discipline as well. Leksibisyon pou ouver pour manm piblik ziska le 30 Me. Anbasader Sesel an Frans, Georges Tirant, in prezant son let akreditasyon avek Prezidan Itali, Sergio Mattarella, dan en seremoni Rom. Pandan zot konversasyon, Prezidan Itali ti felisit Sesel pour son stabilite ekonomik e politik solid, bon gouvernans e zefor kont koripsyon. Anbasader Tirant ti met lanfaz lo lenportans ranforsi lyen ant Sesel ek Litali. Anbasader Tirant e Prezidan Mattarella ti abord bann size tel konman sanzman klima, devlopman soutenab, lesanz kiltirel, korperasyon ekonomik e sekirite maritim. Anbasader Tirant ti osi fer resorti leadership Sesel dan promosyon lekonomi ble e son zefor pour adres bann defi ki bann pti nasyon zil i fer fas avek. Anbasader Georges Tirant in osi prezant son akreditasyon konman nouvo reprezantan permanan kot FAO an Rom, Itali. Apre seremoni, Anbasader Tirant e Direkter Zeneral FAO, Qu Dongyu, ti diskit bann topik enportan parey sekirite alimanter, sanzman klima, sekirite maritim, lapes soutenab e prezervasyon ekosistenm maren. Anbasader Tirant ti ensiste lo nesesite zefor konzwent pour batir sistenm alimanter rezilyan e protez resours maren. I ti osi met lanfaz lo lenportans pour travay etrwatman avek FAO pour siport bann leta zil ki pe devlope. E vwala lafen nou bilten pour aswar. Mon swet zot en bonn sware e en bon konmansman wikenn.